Haleluya tshivhidzo. Na ngoho kha u ite lufuno lwavho. Haleluya. Ndi khou vha resha vhoṱhe vhakriste vha hashu dzinani ḽa maanḓa ḽa murena washu ane vha Yesu Kristo. Haleluya. Ri yo wana thero ya sonda ya ṋamusi, sonda ya u thoma ya 2026, sonda ya dzi 4 dza January 2026 ine ya khou wanala kha Samuel ya u thoma, Samuel ya u thoma chapter 30, ri ḓo vhaleliwa verse 8 fhedzi. Davida a vhudzisa Yehova a ri, Ndi nga tovhola ayo mavemu naa? Ndi ḓo vha fara naa? A fhindulwa ha pfi, Tovhola, u ḓo vha fara wa lamulela. Haleluya. Tshivhidzo tsha Mudzimu sonda yo fhelaho kana ri khou zwi amba zwone tshifhinga tshifhingani tsho fhelaho sonda yo fhelaho kana mahoḽa mahoḽa ro amba nga fhungo ḽa mukala vho Simioni haleluya kha fhungo heḽo ndo amba nda ri hu na fhungo ḽe nda ḽi vhala nda funa zwithu zwivhili khaḽo haleluya ro ri na mushumo muhulu nga maanḓa hey, hafha kerekeni nda ri ri ḓo amba nga tshithu tshithihi tsha vhuvhili nda ri ḓo tshi fhedzisa sonda i ḓaho haleluya tsha vhuvhili nga iṅwe nḓila ndi khou ri tsha vhuvhili ri ḓo tshi fhedzisa ṅwaha u ḓaho Zwo dzhia ṅwaha woṱhe uri ri bve kha tsho thoma ri ḓe kha tsha vhuvhili. Haleluya. Kha fhungo ḽe ra amba nga ḽo vhege yo fhelaho, ro amba nga zwithu zwivhili kha muḓinḓa wa Mudzimu Vho Simioni. Haleluya. Vhe vha vha tshi khou amba uri vhone vho vhofholowa, tsho vha tshithu tsho thoma hetsho. Ra amba nga hatsho. Haleluya. Ra amba na nga uri ndi ngani Vho Simioni vha vha vhofholowa. Ngauri Ipfi ḽa Mudzimu ḽo zwi sumbedzisa uri vha vha muthu muvhuya, vha muthu wa u luga. Haleluya. Tshithu tsha vhuvhili tshine nda khou ṱoḓa uri ri kone u wela zwavhuḓi hafha kha thimu yashu. Haleluya. Heyi ine ya khou ri pursue overtake and recover everything haleluya nga iṅwe nḓila na ṅwaha a u khou tea u sala tshithu recover all zwoṱhe tshiṅwe na tshiṅwe haleluya mara ri fanela u wela zwavhuḓi hafha kha aya mafhungo uri heinoni tsimu yashu ri sa i ṱapanyedze ndi musi ro ḓana kha tshithu tsha vhuvhili hetshi tshine Vho Simioni tshe vha amba tshone tshiṅwe ndi fhungo ḽa uri vhone vho vhona tshidzi tsha Mudzimu. Haleluya! Ndi ngazwo zwo vha vhofhololaho ngauri havha muthu vha vho vhofhiwa. Pfi ḽa Mudzimu ḽi sumbedza uri ho vha pfi a vha nga vhoni lufu u swika vha tshi ḓo vhona muḓodzwa wa Mudzimu. Zwino hezwi vha tshi vhona mutshidzi vha ri, Ha muṋe wanga, wo vhofholola mulanda wau uri a ṱuwe o rudza mbilu zwino. Vha ri, Nangoho maṱo anga a vhona tshitshidzi tsha Mudzimu. Haleluya! Mara nṋe ndi khou ṱoḓa uri kha mafhungo a ḓuvha ḽa ṋamusi, vhana vha Mudzimu, ri lavhelese uri kha hoyunoni ṅwaha uri ri kone u pandamedza zwavhuḓi na miloro yashu, ri tea u ḓivha zwe zwa vha zwo ri vhofha kha ṅwaha wo fhelaho. Haleluya! Ngauri ha vhuya vha no vhofholowa, zwi amba zwa uri ho vha hu na u vhofhiwa. Haleluya! Havha Vho Simioni vhone vha vho vhofhiwa, vho vhofhiwa nga fhungo ḽa uri A vha nga ḓo ṱuwa kha heḽi shango vha sathu vhona muḓodzwa wa Mudzimu. Ende hezwi a tshi bebiwa, vha ri, Ha, muṋe wanga, zwino wo vhofholola mulanda wau. Zwino na riṋe ri kha ṅwaha wa 2026. Kha 2025 ndi mini zwe zwa vha zwo ri vhofha zwine zwi nga vha zwo ita zwa uri ri balelwe na u shumela Mudzimu zwavhuḓi? Haleluya! Ende kha hoyu ṅwaha une ra vha khawo, hezwi ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi khou ri pursue, overtake and recover all, A zwi nga ḓo vha zwi tshi khou ṱoḓa muthu o dzulaho fhasi. Haleluya! Ri tea u ḓivha uri zwe zwa vha zwo ri vhofha ndi mini kha ṅwaha wo fhelaho. Ende kha ri lwe na tshiṅwe na tshiṅwe tshe tsha tshi tshi khou mmbofha nṋe, tshi tshi khou hana ndi tshi ita mushumo wa Mudzimu, tshe tsha vha tshi tshi khou mmbofha, tshi tshi khou hana ndi tshi shumela Mudzimu. Haleluya! Ngauri kha hoyu ṅwaha ri khou tea u gidima nga luvhilo luhulu, ngauri ri khou tea uri ri ye ri dzhiulule zwoṱhe murahu zwe muvhi a zwi tswa. Haleluya! Tshivhidzo tsha Mudzimu. Hoyu Simioni tshiṅwe tshithu uri ene o vhona tshitshidzi tsha Mudzimu. Hayo mafhungo ndi tshi a vhala nda ri hai, riṋe ro vhona tshilidzi. Haleluya! Kha ṅwaha wa 2025 riṋe ro vhona tshilidzi, ra vhona tshilidzi tshihulu tsha Mudzimu. Ra vhona Mudzimu vha tshi ri dzhia riṋe vha ri kuvhatedza. Haleluya! Ende ri tou vha na vhuṱanzi uri arali tshi songo tou vha tshilidzi, heḽi fhungo ḽa uri riṋe ro rathela kha 2026 zwa zwa tshi ḓo vha zwi songo konadzea. Haleluya! Zwo konadzea ngauri Mudzimu riṋe vha ri dzhia vha ri dzumba. Zwa konadzea ngauri Mudzimu riṋe vha ri dzhia vha ri lwela. Haleluya! Vhone vho vhona mini kha 2025? Nṋe ndi ri riṋe sa tshivhidzo ro vhona tshilidzi tshihulu tsha Mudzimu. Haleluya! Ro vhona tshilidzi tshihulu tsha Mudzimu tshi akhamadzaho, tshilidzi tshihulu tsha Mudzimu tshi mangadzaho. Ra vhona Mudzimu vha tshi ri farisa uri ri ite mushumo une u tshi sedzea nga maṱo a ṅwana wa muthu zwa nga zwi konadzei. Haleluya! Mara zwa konadzea ngauri Mudzimu vha na riṋe. Haleluya! Mara vhone vho vhona mini kha ṅwaha wa 2025? Zwiṅwe zwa hone zwine vha nga vho vhona ndi hezwi zwine nda khou ri zwi nga vha zwi zwiṅwe zwo fhedzaho zwi tshi ri vhofha zwa ita uri ri sa kone u shumela Mudzimu zwavhuḓi. Haleluya! Ende kha hoyu ṅwahai ri nga si kone u gidima ro vhofhiwa, vhana vha Mudzimu. A ri nga koni u tevhela ri tshi khou pandamedza zwoṱhe ro vhofhiwa. Ri tea u vhofholowa na riṋe vho ramba sa vho Sioni ri na nṋe muṋe wanga wo mbofholola. Haleluya! Hu na zwine ra khou tea u vhofhololiwa khazwo zwine vho no ḓi amba fha mutshimbidzi wa mushumo uri ri tou zwi ḓivha zwavhuḓi vhuḓi uri nṋe zwo mmbofhaho ndi mini. Ndi sa tende u dzhena nazwo kha hoyu ṅwaha muswa, nda tenda u ita zwiswa kha hoyu ṅwaha wa 2026. Haleluya! Nda tenda u tou thoma zwavhuḓi nahone ro thoma zwavhuḓi vhana vha Mudzimu. Ndi sonda yo thoma ri henefha ro swika. Ro ḓa ro thoma zwavhuḓi hononi ṅwaha ende ri songo tenda u ṱapanyedza nḓilani. Ri zwi koniswa ngauri hezwiḽa zwo ri vhofhaho kha ṅwaha wo fhelaho ra kona u zwi ḓivha uri ndi hetshi na hetshi na hetshi ende na riṋe Mudzimu kha vha mbofholole. Haleluya! Vhone vho vhona mini kha ṅwaha wa 2025? Zwe vha vhona. Zwine zwiṅwe ri tou vha na vhuṱanzi uri arali hu songo vha tshilidzi tsha Mudzimu nda ndi tshi ḓo vha ndi si tsha vhidziwa kha ḽino. Nda tou vha na vhuṱanzi uri arali tshi songo tou vha tshilidzi ro vha ri tshi ḓo vha ri si tsha vhidziwa kha ḽino, mara ri hafha nga tshilidzi tsha Mudzimu. Nṋe ndi khou tama na riṋe ri sa ngi vhathu vhane vha khou ṱoḓa u bonya maṱo uri vha nge vhone a vho ngo vhona tshithu. Nṋe ndi khou tama ri sa tendi u bonya maṱo ra ri kha ṅwaha wo fhelaho nṋe tho ngo vhona tshithu, kha ṅwaha wo fhelaho nṋe Mudzimu a vho ngo nyitela tshithu, kha ṅwaha wo fhelaho nṋe Mudzimu a tho ngo vha vhona. Haleluya! Ngauri zwine vha fanela u ḓivha zwone Ndi tshiṱori tsho no nga tsha houḽa munna we a vha a tshi khou ambedzana na Mudzimu uri, Mara vhone ndi zwone, ndi a vha vhidzelela ndi tshi vhala ipfi ḽa Mudzimu ḽa ri vhone a vha ṱuwi. Na zwino ndi tshi khou lavhelesa hafha muṱavhani ri tshi khou tshimbila ndi khou dzi vhona footsteps dzanga na dzavho. Haleluya! Ndi tshi khou tshimbila ndi khou zwi vhona zwa uri vho tshimbila na nṋe kha ṅwaha wa 2025 footsteps dzanga ndi khou dzi vhona na dzavho ndi khou dzi vhona Murena. Mara musi zwi tshi konḓa zwi tshi lemela ndi khou zwi vhona zwa uri vhone a vho ngo tsha vha na nṋe ho sala footsteps dza muthu muthihi ndo sala ndi ndoṱhe vhone vha si tsheo. Haleluya! Murena vha kona uri hai hafha hune wa khou vhona hedzi dzi footsteps dzo no vha dza muthu muthihi hafha musi zwi tshi khou konḓa zwi tshi khou lemela ndi musi iwe u sa kona tshithu ndo tou hwala nṋe nga tsha vhukoma. Haleluya! Ri songo tenda u bonya maṱo ra ri nṋe a tho ngo vhona tshithu kha ṅwaha wa 2025. Ri songo tenda u bonya maṱo ra ri riṋe Mudzimu a rongo vha vhona. Arali tshi songo tou vha tshilidzi tsha Mudzimu ro vha ri tshi ḓo vha ri si tsha vhidziwa vhaṅwe hafhu. Haleluya! Tshi songo vha tshilidzi tsha Mudzimu zwiṅwe zwe ra kona u zwi swikelela ra i ḓo vha ri si nazwo hafha. Hoyu ṅwahai kha ri u thome zwavhuḓi vhana vha Mudzimu. Ri thome zwavhuḓi ri tshimbile na Mudzimu. Haleluya! Ngauri heḽi fhungo ḽe ra ḽi vhala ḽine Dafita a khou vhudzisa a ri ndi vha tevhele naa? Hone nda vha tevhela ndi ḓo vha fara naa? Zwi amba zwori hu vha hu na zwo tswiwaho ende hu na zwo tswiwaho vhutshiloni havho. Haleluya! Hu na zwo tswiwaho vhutshiloni haṋu, hu na zwo tswiwaho kha matshilo ashu kha ṅwaha wa 2025. Zwine ra khou ri ṅwaha wa 2026 Mudzimu kha vha ri farise ri zwi tevhele zwoṱhe. Haleluya! Zwe Mudzimu vha ri vhetshela zwone zwivhuya zwoṱhe Zwivhuya zwe vha ri tonda ngazwo vha ri hezwi zwi madzinani avho, zwi madzinani aṋu, zwoṱhe zwe muvhi a zwi tswa ri kone u zwi tevhela zwoṱhe hu sa sale na tshithu na tshithihi. Haleluya! Ndi ngazwo heyi thimu ya ṋaṅwa i tshi khou ri pursue, overtake and recover all. Pursue, overtake and recover everything. Hu sa sale tshithu. Zwoṱhe zwe Murena vha ri vhetshela zwone zwoṱhe zwi vhuye murahu. Haleluya! Kha ṅwaha wa 2025 tshivhidzo tsha Mudzimu vhone vho vhona mini? Haleluya. Ndi heyi mbudziso nda khou vhusa yone uri vhone vho vhona mini uri arali tshi songo tou vha tshilidzi tsha Mudzimu tshi songo vha tshilidzi tsha Mudzimu ra ita ri siwa tshilidzi tsha Mudzimu ngauri kha ṅwaha wa 2025 ro tsweliwa zwithu zwinzhi vhaṅwe vho tsweliwa mutakalo haleluya tsweliwa mutakalo good health ra kakarikana hoyu ṅwaha. Ri tshi gomela na hounoni ṅwaha, mara ri khou ri kha ṅwaha wa 2026 ri khou ṱoḓa uri zwoṱhe zwi vhuye murahu. Haleluya! Arali u mutakalo wo tswiwaho, ri khou ṱoḓa uri 2026 u vhuye murahu dzinani ḽa Yesu. Haleluya! Arali dakalo ḽo tswiwaho, ri khou ṱoḓa uri dakalo ḽi vhuye murahu dzinani ḽa Yesu. Haleluya! Ende ndi nga hoyu ṅwaha une ra khou ri a ri nga koni u gidima kha hoyu ṅwaha vhana vha Mudzimu ri songo tenda u vhofholowa. Kha ri tende u vhofholowa kha hoyu ṅwaha, ri tende uri ro thoma zwavhuḓi, ra ḓivhudza uri ndi khou ṱoḓa u shumela Mudzimu. Haleluya! Tshivhidzo tsha Mudzimu, havhanoni vho Simeoni vha ri vhone vhofholowa, vha nahone vhone vha vhona tshilidzi tsha vha vhona tshitshidzi tsha Mudzimu. Na nṋe na vhone hu na zwe ra vhona kha ṅwaha wa 2025. Ro vhona zwithu zwinzhi kha ṅwaha wa 2025. Haleluya! Ra pfi ri fhiwe tshifhinga hafhanoni tsho ṱanziela zwe ra zwi vhona Mudzimu vha tshi ri itela. Ri nga si kone vhana vha Mudzimu u amba ra fhedza roṱhe hafhanoni. Muṅwe a tshi khou amba muṅwe ḓo a tshi kha ḓi ri a thi athu fhedza zwe Mudzimu vha nnyitela. A thi athu swikelela zwoṱhe zwe Mudzimu vha nnyitela. Hu kha ḓi vha ho sala zwinzhi. Haleluya. Ndi kha hoyu ṅwaha wa 2026 une ra khou ri Mudzimu hai Vha ri kha ri tevhele zwoṱhe, ri tevhele tshiṅwe na tshiṅwe u swika ri tshi zwi wana. Ende hezwi ri tshi zwi wana ri khou fanela ri khou fanela u zwi ri khou fanela u zwi vhuisa zwoṱhe murahu. Haleluya! Heyi thimu i tshi khou ri pursue, overtake and recover everything ndi uri vhana vha Mudzimu kha hoyu ṅwaha a si ṅwaha wo dzula fhasi. A si ṅwaha wo dzula fhasi kha sia ḽa lutendo. Ri nga vha ro ri nga vha ro vha ro awela kha ṅwaha wo fhelaho. Mara kha hoyu ṅwaha ri takuwa ra ima nga milenzhe. Ri takuwa ra ima nga milenzhe ra ri zwoṱhe zwe Mudzimu vha ri tonda ngazwo ri khou zwi ṱoḓa hafha. Haleluya. Ende ri ḓo tevhela u swika ri tshi ri ḓo tevhela u swika ri tshi vha wana. Haleluya. Ri ḓo vha tevhela u swika ri tshi vha wana ende ra dzhiulula zwoṱhe murahu. Haleluya. Ri khou vha tevhela u swika ri tshi vha wana. Swina a huna ḽiṅwe, swina ndi muvhi na vharuṅwa vhawe, vharuṅwa vha Sathane. Haleluya! Ndi havhanoni vhane Dafita u khou ri a tshi vhuya, a tshi vhuya afha muḓini wawe u khou wana uri swina ḽo tswa zwoṱhe, a huna tshithu tsho salaho. Ndi khou amba u tswa, u tswa u guma kha vhana na u guma kha vhana na mufumakadzi. Ndi hezwi zwine a vhusa Mudzimu a uri avha vhathu Ndi vha tevhele naa? Haleluya! Ndi vha tevhele naa? Hone nda vha tevhela ndi ḓo vha fara naa? Haleluya! Ndi hafha vha tshi kona u mu fhindula Mudzimu, vha tshi khou mu fhindula vha ri khae vha ri pursue them, vha tevhele ende u ḓo vha fara. Haleluya! And you will recover everything. Haleluya! Ndi kha hoyu ṅwaha une na riṋe Mudzimu vha khou ri vhudza zwenezwo zwo ri kha ri takuwe ri tevhele zwoṱhe zwo xelaho, ri takuwe ri tevhele zwoṱhe zwo tswiwaho ngauri ri khou zwi ṱoḓa murahu. Haleluya! Zwivhuya zwe Mudzimu a ri tonda ngazwo, zwe muvhi a zwi tswa kha hoyu ṅwaha ri khou ri zwi a vhuya. Haleluya! Vha ḓivha i Ndo no zwi amba uri ha vhuya ha vha na u tevhela, ha vhuya ha vha na u tevhela, ha vha na u dzhiululiwa murahu. Ri fanela u zwi pfa zwori zwi amba uri hu na zwiṅwe zwithu zwo tswiwaho. Haleluya! Ende arali nṋe na vhone ro tsweliwa mutakalo, mutakalo kha ṅwaha wa ṋaṅwaha ri khou ṱoḓa murahu. Haleluya! Arali ro tsweliwa mutakalo, mutakalo kha ṅwaha wa ṋaṅwaha ri khou ṱoḓa murahu. Haleluya! Arali ro tsweliwa dakalo, dakalo kha ṅwaha wa ṋaṅwaha ri khou ḽi ṱoḓa murahu. Haleluya! Ri nga vha ro tsweliwa ṱhamusi ṋamusi thi ndi sonda yo thoma, mara kha vha ḓo ḓivhudzisa uri kha 2025 Sathane o vha tswela sonda ngana? A tswe sonda ngana dza u ḓa hafha u renda Mudzimu. Haleluya! Kha ṅwaha wa mahola ro vha na sonda dza 52. 52 dzoṱhe. O tswa ngana Sathane kha dza 52. Ra ḓa ra ḓivhiga hafha, ro ḓivhiga lungana. Arali ri tshi khou pfha ungari riṋe hoyu ṅwaha wa 2026 hu tshi khou pfhi ri khou ri khou tea u takutshedza ra gidimedza zwoṱhe, nṋe a huna tshine ra khou fanela u tshi gidimedza. Kha ri ḓivhudzise uri kha sonda dza 52 Sathane nṋe o ntswela ngana. U hone afha ane a nga ri 52 out of 52 dza sa swika zwi amba zwori hu na zwe ra tsweliwa nga Mudzimu, ro ra tsweliwa nga muvhi, ro tsweliwa zwone uri ri songo ḓa ra kona u renda Mudzimu. Haleluya. Arali ro athenda sonda dza 52, ro athenda sonda dza 52 zwi amba zwori ḓovha ro wana total 52 out of 52. Mara u hone na hafhu o dzhenaho kereke sonda dza 52 kha hoyu ṅwaha wa 2025. Roṱhe ri khou tenda uri a huna ende hu na zwe muvhi a zwi tswa. Haleluya! Ngauri sonda yeneyo hu na zwe vhone Mudzimu vhavho vha lugisela. Sonda yeneyo hu na zwe vhone Mudzimu vhavho vha vhetshela zwone. Sonda yeneyo hu na zwe Mudzimu vhavho vha vhetshela thandululo kha vhutshilo havho vhone. Ende heyo sonda muvhi a i tswa. Huṅwe ri tshi lavhelesa ra wana na zwe ra vha ro dzulela zwone zwi sa ḓadzi na mudzio. U tou ri fhedzi ṋamusi ndi khou pfa ndi si khou teledza, ndi khou pfa ndi sa funi. Ra pfa u nga ri matsina ri nga vha ri tshi khou ita zwone ngeno ri tshi khou takadza muvhi. A ri tshela hedzi dzisonda dzine ra khou fanela u ḓa hafha vha tshi khou amba uri ri rende Mudzimu, ri khoḓe Mudzimu. Zwi amba zwo ri thendo dzanga na vhone dzi kha ḓi ṱahela Mudzimuni ngauri a ro ngo vha renda nga maḓuvha oṱhe. Haleluya! Hu na maḓuvha e ḽiṱaḓulu ḽa ḽo lindela nṋe na vhone ri tshi ḓisa thendo ḽiṱaḓulu ri sa swikise ngauri a ro ngo ḓa nḓuni ya Mudzimu. Haleluya! Nṋe ndi nga heḽi ḓuvha ndi khou ri hoyu ṅwaha wa ṋaṅwaha wa 2026 vhana vha Mudzimu ndi wa u tevhela zwoṱhe zwe muvhi a zwi tswa. Ende ro thoma zwavhuḓi kha hounoni ṅwaha wa 2026 ra tou ḓivhudza uri ndi khou ṱoḓa u tshimbila nga mulenzhe wavhuḓi. Haleluya! Ndi khou ṱoḓa u tshimbila nga mulenzhe wonoyu. Zwenezwi zwe nda thomisa zwone ndi ṱuwa nga wonoyu mulenzhe. Ndi vhona uri Mudzimu a vha nga nyaravhi naa? Ndi ṱuwa nga wonoyu mulenzhe ndi vhona uri Mudzimu a vha nga ḓivhonadzi naa kha vhutshilo hanga. Haleluya! Ndi nga hoyu ṅwaha vhana vha Mudzimu nda khou ri uri nṋe na vhone ri kone u tevhela zwo tswiwaho uri zwi kone u vhuya hafha ri khou tea u vhofholowa ri tea u vhofhololiwa ri vhofhololiwa uri ri kone u gidima ngauri hoyu ndi ṅwaha wa u gidima ndi ṅwaha wa u gidimedza zwivhuya zwe mudzimu vha ri tonda ndi ṅwaha wa u gidimedza zwoṱhe zwe mudzimu vha ri vhetshela haleluya dzina ḽa mudzimu kha ḽi rendiwe vha ḓivha ye Vha nga wana uri ubva ndi uri ubva 2020 ndi uri ubva 2020 ndi uri i tshi ri 2020 vha soko ri this is my year ndi ṅwaha wanga vho zwi amba hafhanoni vha ri mara a huna tsho shandukaho 2025 yo ḓa yo fhira vha ri a huna tshithu tsho shandukaho mara vha nga wana ndi uri ubva 2020 ri soko ri this is my year wa ḓa wa fhira u sina tsho bvelelaho ha ḓa 2021 ra ri this is my year ra ndi ṅwaha wanga hoyu wa ḓa wa fhira hu sina tsho bvelelaho u vhuya u swika 2025 na yone yo fhira hu sina tsho shandukaho haleluya tshiṅwe tshifhinga vha wana hezwi vha tshi khou ri this is my year vha wana zwi tshi khou tou ṋaṋa u hulela zwa hulela zwi tshiya vha ṱingaṱinga vha lavhelesa vha sedza nṱha vha sedza fhasi vho ri this is my year mara vha wana hoyu ṅwaha u tshi khou sokou sea u tshi ṱanama haleluya Vha ḓivha ye nṋe na vhone ra sa tshintsha attitude yashu, nṋe na vhone ra sa tshintsha behavior yashu kha ṅwaha wa 2026, ra sa tshintsha attitude yashu, ra sa tshintsha behavior yashu na 2026 u ḓo ḓa ra u luza sa miṅwaha yo fhiraho. Haleluya. Vha ḓivha ye 2025 na 2026 hezwi ro dzhena kha hoyu ṅwaha zwi tou fana zwoṱhe 2026 i tou fana kokotolo na 2025 tsho tshintshaho fhedzi ndi nomboro plus 1 ya ri 2026 a huna tshithu tsho tshintshaho 2025 i tou fana kokotolo na 2026 ende hezwi zwi tshi fana na miṅwedzi ya hone ndi 12 a huna wa miṅwedzi ya 13 hafhano 2025 wa na miṅwedzi ya 12 na 2026 wa ṋaṅwaha u kha ḓi vha na miṅwedzi yeneiḽa ya 12 ende hoyu 2026 na wone u kha ḓi fana na wonouḽa wa 2025 wa mahoḽa na khaḽa ya hone ya ḓuvha i tou fana kokotolo na ya 2025 ho tou tshintsha fhedzi nomboro vhana vha mudzimu Ende thiri vha khou ipfa tshikuna vha bva vha ṱolela a kha ḓivha maḓi a u khona i tshina a u khona orosi i tshina u kha ḓi na maḓi a huna tsho tshintshaho tsho fhambana na tsha 2025 zwi kha ḓi fana vha bva vha ṱolela na musi tshina i na maḓi ane aḽa ha ngo shanduka hune ra nga ri hai 2026 ndi muṅwevho ho ṅwaha ri khou tou vhona wo shanduka i tshina hu na dzi orosi i na nga Vhana vha Mudzimu, ḓuvha ḽi kha ḓi bva ḽi kha ḓi bva east to west. Ḽi kha ḓi bva hangei vhubvaḓuvha ḽa tshimbila ḽa ya ḽa kovhela hangei vhukovhela. Ndi zwone zwine vha ḓo mangala 2020 vha tshi khou ri this is my year vha wana u tshi khou fhira hu songo bvelela tshithu. 2025 vha ri this is my year wa ḓa wa fhira hu songo bvelela tshithu. Vha ḓivha ane a khou tea u shanduka ndi vhone kha heyi 2026 ane a khou tea u shanduka ndi nṋe na vhone ri ḓo kona u vhona hoyu ṅwaha wo fhambana na miṅwe miṅwaha yoṱhe ngauri zwe muvhi a zwi tswa nga 2025 ha nga zwi tswi kha hoyu ṅwaha haleluya ngauri ri ḓo vha ri tshi vho ḓivha khwine vhane vha khou tea u shanduka ndi inwi muswa Ane a khou tea u shanduka ndi inwi. 2025 na 2026 ho tou shanduka fhedzi nomboro hafhaḽa. Tshiṅwe na tshiṅwe na sokou dzula ni ḓo wana zwi tshi fana na 2026, ni ḓo wana 2026 ya vhutshilo haṋu i tshi tou fana kokotolo na 2025. Na sa takuwa na ita tshithu. Hu khou tea u shanduka nṋe, hu khou tea u shanduka vhone, ha shanduka riṋe kha hoyu ṅwaha wa 2026. Haleluya. Vha tea u shanduka uri vha kone u tevhela u swika vha tshi wana zwoṱhe zwo tswiwaho. Haleluya. Heyi thimu yo vha hone ngauri Dafita ho vha hu na zwe a tsweliwa zwone. A vhudzisa Mudzimu uri, ah, zwino vho tswa zwoṱhe ndi vha tevhele naa? Ndi Davida o shandukaho. Otherwise Davida wa kale hai arali a tshi khou a tshi khou bva pfumo u sokou bva pfumo a ya a lwa a ya a thuba. Mara hafha o vhudzisa Mudzimu vho tswa zwoṱhe ndi vha tevhele naa? Nda vha tevhela Yehova ndi ḓo vha fara naa? Mudzimu vha ri vha tevhele ende u ḓo vha fara ende u ḓo vhuisa zwoṱhe. Haleluya. Ho shanduka Davida kha kuitele kwawe hafha. Hu khou tea u shanduka nṋe na vhone. Ra sa shanduka 2025 i ḓo fana 2026. 2025 i ḓo fana 2026. Ra sa shanduka 2025 i ḓo fana 2024. Ra sa shanduka 2023 i ḓo fana na 2024 vhana vha Mudzimu. Ra vhuya ra ri 2030 ri khou sokou ri this is my year. Hu si na tshine tsha khou bvelela. Hu khou tea u shanduka vhone. Vha shandukai vha ḓo kona u pandamedza hezwi zwoṱhe zwo tswiwaho zwine ra khou tea u zwi tevhela, zwine ra khou ri kha ṅwaha wa ṋaṅwaha zwi a vhuya zwoṱhe. Haleluya! Kha ṅwaha wa ṋaṅwaha ipfi ḽa Mudzimu hafhaḽani, heyi thimu i khou ri recover all, recover everything, hu si sale tshithu. Nga iṅwe nḓila zwoṱhe zwe Mudzimu vha zwi vhea dzinani ḽavho uri ndi zwa u tonda, ndi zwivhuya zwavho, zwi tea u vhuya murahu. Haleluya! Hu sa sale na tshithihi. Ri wana ṱhuṱhuwedzo ngauri Mudzimu vha fulufhedzeaho. Hoyu Davida a tshi phesuwa, a tshi tevhela, o vhuya nazwo zwoṱhe. Haleluya! Ho to ingiwa na zwiṅwe nga nṱha. Haleluya! Na riṋe zwi ḓo vhuya zwoṱhe kha dzina ḽa nga dzina ḽa Yesu. Haleluya! Ende tshine tsha khou to tshine tsha khou tea u itea ndi uri hu vhe na u shanduka kha vhutshilo hanga, hu vhe na u shanduka kha vhone. Haleluya! Vha zwi amba mutshimbidzi wa mushumo hafhano vha ri hai na mushumoni kha vha ye vha zwi vhone zwino uri hai matsina hoyu ndi ṅwana wa Mudzimu. Kha vha ye vha zwi vhone matsina hoyu muswa o fhambana navho ngauri ndo shanduka ende hoyu ṅwaha a u nga fani na ṅwaha wa mahoḽa. Ra dzula ri sa ite tshithu hoyu ṅwaha na wone ri ḓo luza wa fhira sa miṅwe miṅwaha. Ro dzula ri tshi khou vhalela ri tshi khou ri khe ndi miṱanu zwino na nṋe ndo ḓi vhidzelela. Vhafunzi hezwi u tshi khou pfi happy new year, hai a u khou pfi happy new year zwa vhukuma, hu khou pfi happy new year, this is my year. Ndi ṅwaha wanga mara ri sa shanduke ra tshila no vhula vhutshilo ha 2025 ri sa shanduke ra isa phanḓa na enela maitele ane ha ngo bveledza tshithu kha ṅwaha wo fhelaho. Haleluya. Tshivhidzo tsha Mudzimu kha ṅwaha wa 2026 arali vhone vha sa khatha spending pattern yavho vha sa tenda u khatha expenditure tshavho vha ḓo wana ho ṅwaha wa 2026 u tshi tou fana kokotolo na wa 2025. Hu khou tea u shanduka riṋe, ra shanduka na masipendele ashu, ra shandukisa na expenditure zwashu, ri ḓo vhona ṅwaha u tshi fhambana na miṅwe miṅwaha. Haleluya. Ṅwana wa tshikolo hu khou tea u shanduka inwi na thoma u tou vhala bugu na sokou ḓi dzulela ni ḓo vhona huṅwe tshi fana na miṅwe miṅwaha wa ḓa wa fhela na mangalo u tshi khou pfi khou ṅwala mulingo na ah ndi tshifhinga tsha mulingo zwino na ya na sokou ṅwala na wana zwi tshi fana mara na shanduka na ḓivhudza u vhala kha hoyo ṅwaha ni ḓo vhona u tshi vha ṅwaha u sa fani na miṅwe ngauri muvhi u khou ni tswela vhumatshelo nga khofhe u khou ni tswela vhumatshelo nga u eḓelesa u khou ni tswela vhumatshelo nga u postpone zwithu ndi ḓo vhala matshelo hoyu ṅwaha na u dzhia na tenda u shanduka inwi ni ḓo vhona u sa fani na miṅwe. 2025 na 2026 phambano ndi nomboro fhedzi. Tshedza tsha ḓuvha ndi tshithihi, ḓuvha ḽi kha ḓi bva henengei ri tshi vuwa nga dzi 1 ra wana ḽi kha ḓi bva ngei ḽi tshi khou tshimbila ḽi tshi ya ngei vhukovhela. A ri vhuyi ra wana ḽo tshintsha direction, hu khou tea u shanduka nṋe a shanduka vhone. Haleluya! Vha ḓivha arali ra sa tenda u shanduka ra thoma u attenda dzi prayer sessions a u nga shanduki tshithu kha vhutshilo hashu. Ra sa tenda u shanduka ra thoma u attenda dzi prayer sessions a u nga shanduki tshithu kha vhutshilo hashu. Tshivhidzo tsha Mudzimu kha ṅwaha wa mahoḽa ro vha na thabelo dza 53 mahoḽa hafha kerekeni ro vha na thabelo dza 53 ya vhu 53 ndi ya vhusiku hoṱhe. Ḽavhuṋa ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽo vhidzelelwa sa ḽavhuṋa ḽa thabelo ḽa vhathu vhoṱhe. Ndivhadzo i tshi khou ya vhathu vhoṱhe. Ndi thabelo ya vhathu vhoṱhe. Ende ra sa shanduka kha hoyo ṅwaha wa 2026, hezwi nḓivhadzo i tshi khou ndi ya vhathu vhoṱhe, ra sa pfa uri ndi tshipiḓa tsha vhathu vhoṱhe, hoyo ṅwaha u ḓo ḓi fhela wa nga miṅwe miṅwaha. Kha maḓuvha a thabelo dza 50, dza 53, ro athenda ngana vhana vha Mudzimu? Dzi prayer sessions dza 53 ro athenda ngana? Ro tsweliwa ngana? Not even half. O to dzhia zwoṱhe muvhi, u dzhia zwoṱhe Sathane. Sonda o tswa. Dzi prayer sessions dza malavhuna dza thabelo o tswa. Zwino vha khou ri uyu Mudzimu a ite mini zwino? Uyu Mudzimu a ite mini zwino? Ngauri thabeloni a ro ngo wanala, kerekeni nga Sonda a ro ngo vha hone, ende ṅwaha wo fhela a huna tshe ra fara. Ra vhona ungari Mudzimu a vha ri funi, ende zwivhuya zwoṱhe Mudzimu wo ri vhetshela. Haleluya! Vhuvhi u khou tou ḓa tshi tswa nga tshithihi nga tshithihi. Yo ḓivhadziwa ḽa vhuṋa ḽo thoma, ha ḽa vhuṋa ḽi ḽo thoma, i ri vhaṅwe vha thome, ri ḓo zwi vhona nga murahu. Ndi muvhi a tshi tswa, thi i ri vhaṅwe vha thome, ḓo zwi vhona nga murahu. Sonda yo thoma, i ri vhaṅwe vha ye, ri ḓo zwi vhona nga murahu. Hoyu ṅwaha ri tou mangala wo fhela, ngauri u a ri ungeledza muvhi, a ri ungeledza nḓilani. Mara nṋe nda ndi tshi khou ri ngauri a ri ḓivhi ḽa matsheloi, hezwi i Sonda kha ri takuwe ri ye nḓuni ya Mudzimu. Ngauri a ri ḓivhi ḽa matsheloi, hezwi ḽi ḽa vhuṋa kha ri takuwe ri ye nḓuni ya Mudzimu. Haleluya! Vha ḓivha i ndi khou ṱoḓa vha ṱuṱuwedza nga ipfi ḽa Mudzimu ḽo ṅwalwa kha bugu ya Vhahevheru. Bugu ya Vhahevheru i bugu ya Vhahevheru chapter 12 verse 15 15 a fhedzi I ri ni lavhelese uri hu si vhe na ane a salela. Ni lavhelese uri hu songo vha na ane a salela. Nṋe ndi khou ḓisa heḽi fhungo uri vhone vha songo tenda u sala murahu. Kha vha tende u takuwa vha tshimbile na vhaṅwe. Haleluya. Bugu ya Vhahevheru i ri ni lavhelese ni sedze uri hu songo vha na ane a salela murahu. Nṋe zwino ndi khou ḓo vha ṱuṱuwedza uri ṅwaha wo thoma ṅwana wa Mudzimu kha vha takuwe. Kha vha takuwe vha ite zwone. Kha vha takuwe vha shandukise zwithu. Hoyu ṅwaha wa 2026 vha ite zwiswa. Haleluya! Uri hu vhe na tshanduko vhutshiloni havho, uri hu vhe na tshanduko muṱani wavho. Haleluya! Nṋe ndi khou ṱoḓa vha ṱuṱuwedza nga ḽeneḽo, nda vha ṱuṱuwedza uri hezwi ṅwaha wo thoma kha vha takuwe vha tshimbile na vhaṅwe mani. Ndi ṅwaha wa u tevhela zwoṱhe zwe muvhi a zwi tswa. Vha songo sala vho dzula, kha vha takuwe na vhone vha tevhele zwe Sathane a tswa muṱani wavho. Vha tevhele, ngauri ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou ri ra tevhela ri ḓo vhuya nazwo zwoṱhe. Haleluya! Ipfi ḽa Mudzimu ḽa ri ḓo vhuya nazwo zwoṱhe. Na Davida a tshi tevhela o vhuya nazwo zwoṱhe, Mudzimu zwi nga vho tou mu inga ngazwo. Haleluya! Na nṋe na vhone kha ri tevhele u swika u swika ri tshi vha wana, ri dzhiulele zwoṱhe murahu. Ri khou tea u tevhela u swika ri tshi vha wana, ndi Sathane na vharuṅwa vhawe, ri dzhiulele zwoṱhe murahu. Haleluya! Kha hoyu ṅwaha wa 2026 vhana vha Mudzimu vha ḓivha ini zwoṱhe zwe muvhi a zwi tswa zwi tea u vhuya murahu. Zwe muvhi a ri ndi tsho no takadza ndi tsho ri Mudzimu tsho no takadza ndi tsho ri hafha fhungo ḽa pfulufhedziso vhana vha Mudzimu ndi ḽa uri vhone vha tshi tevhela A si mafhungo o ri musi muvhi Sathane o tswa, vhone vho sala murahu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri you will overtake. Nga iṅwe nḓila vha ḓo kona u fhira vha fhirela. Haleluya. Zwino nṋe na vhone kha ri takuwe ri tevhele zwoṱhe. Hoyu ṅwaha ri ḓivhudze u tevhela zwoṱhe zwe muvhi a tswa. Haleluya. Hezwi vhone vha tshi khou takuwa hayani nga Sonda vha tshi khou ḓa nḓuni ya Mudzimu vha ḓivhudza uri ndi khou tevhela zwoṱhe zwe muvhi a zwi tswa. Nga Ḽavhuṋa vha tshi khou takuwa vha tshi khou ya thabeloni vha ḓivhudza uri ndi khou tevhela zwoṱhe zwe muvhi a zwi tswa dzinani ḽa Yesu. Haleluya! Ndi kha honoho ṅwaha une nda khou tama vha ṱuṱuwedza uri kha ri takuwe ri tshimbile na vhaṅwe zwino ṅwaha u tshi kha ḓi tou vha mathomoni. Kha ri takuwe ri tevhele zwoṱhe zwe muvhi a zwi tswa, zwe Sathane a zwi tswa. Vha ḓivha hu na tshifhinga tshine vhutshiloni vha fanela u dzula vha ḓivhudza vha ri ya mara Sathane u ḓiphinesa is enough. Sathane u ḓiphina ri i miṱa yashu a i dzhia i teka sa bola. Hezwi luimbo lu tshi ri nṋe ndi nga si tende ndi nga si tende muvhi a tshi to ndzhia nnyita bola mara Sathane u ḓiphina ngo dzhia miṱa yashu riṋe a i teka sa bola a ita zwine a funa. Ende ndi tshifhinga tsha uri nṋe na vhone ri bve ri tevhele zwoṱhe zwe muvhi a zwi tswa. Ndi zwine ipfi ḽa Mudzimu ḽa khou amba zwone kha Samuele yo thoma chapter 30 verse 8. Haleluya! Uri kha ri bve ri zwi tevhele, ri tevhele zwithu zwe muvhi a zwi tswa, ende Mudzimu a khou ri fulufhedzisa uri zwi ḓo vhuya murahu. Vha ḓivha i na ṅwaha ri khou tevhela ra dzhiulula zwoṱhe ende ri tshi dzhiulula zwoṱhe zwa vhuya hafha ri nga vha ro dzula ndi ri tshi ḓivhusa mara nṋe ndo nṋe ndo swikisa hani hafha ri vha lavhelese vha zwi vhona zwori hai hedzi hedzi mbalo ngo a dzi ṱangani mara ndo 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 lendisa hani nṋe hafha fhethu ngauri nda ndo dzula nda vhalela nda ri hai nda ṱanganyisa tsha uri na tsha uri zwi fanela u mpha hezwi mara ndi hafho vha hafha ngauri muvhi o tswa haleluya vha hafho ngauri muvhi o tswa hu na zwe a tswa ende ipfi ḽa mudzimu ḽi khou ri ṱuṱuwedza uri kha ri takuwe ri zwi tevhele ri ḓo vhuya nazwo haleluya ri hafha vhana vha mudzimu vho thomisa zwone kha hononi ṅwaha vho thoma zwone mudzimu vha khou ri fha isimu ngauri vha a ri ḓivha uri ro tsweliwa vha khou ri fha isimu ngauri vha a zwi ḓivha zwa uri hu na zwe vha ri tonda ngazwo vha ri fha zwine a ri nazwo a ri khou zwi vhanza ngauri muvhi o zwi tswa ende ndi hezwone zwine vhana vha mudzimu nda khou ri kha ri takuwe ri tevhele zwoṱhe zwe muvhi a zwi tswa haleluya huṅwe ri tshela vhana vhashu ri navho ri dzula navho mara ri hoyu ri to amba ri thi hoyu thi tsha muḓivha hoyu thi tsha muḓivha thi tsha muḓivha uri ndi ṅwana wanga ndi ṅwananga mara a thi tsha zwine a thi tsha muḓivha ho sala gwangwangwa ene o tswiwa ende u fanela u vhuya na ṅwaha haleluya a vha tsha mu ḓivha ngauri ene wa vhukuma o tswiwa sathane o mutswa u naye ende u khou ita zwine a funa ngae hezwi vha tshi khou ri ndi ndi zwone havha munna a thi tsha ndi vha dzula vha ri a thi tsha vha ḓivha a thi tsha vha pfesesa vhano a vha khou vha pfesesa ngauri a si vhone vha vhukuma vho tswiwa ende ndi hoyu ṅwana ri khou ri dzinani ḽa yesu ri khou tevhela zwoṱhe zwe muvhi a zwi tswa uri zwi vhuye murahu haleluya vha ḓivha ri a dzula fhasi wa lavhelesa ri wa zwi vhona zwo ndi zwone vha sedza vha oyu mufumakadzi mara vha ri hai hoyunoni vha ḓivha a si ene hoyunoni hoyu hoyu thi muḓivhi na zwiito zwawe hezwi a thi zwi ḓivhi vha nga si zwi ḓivhe ngori a si ene ngauri ene o tswiwa ende ndi hezwi zwine ipfi ḽa mudzimu ḽa khou ri riṋe ra takuwa ra tevhela zwoṱhe mudzimu vha ḓo ri vhuisela zwone murahu ende ndi hoyu ṅwana ra khou ri hoyu ṅwahai zwoṱhe zwe muvhi a zwi tswa zwi vhuya murahu dzinani ḽa yesu haleluya Vha ḓivha ye ṅwana wavho wa vhukuma u fanela u vhuya ṋaṅwaha wavho wa vhukuma ṅwana u fanela u vhuya ṋaṅwaha u fanela u vhuya ṋaṅwaha kha hoyu ṅwaha ende munna wavho wa vhukuma mukala wavho wa vhukuma u fanela u vhuya murahu ṋaṅwaha kha hoyu ṅwaha ane vhone vha ḓivha ene ane vhone vha ḓivha ene mufumakadzi wavho wa vhukuma u a vhuya na ṅwaha kha hoyo ṅwaha ane vhone vha ḓivha ene ane vhone vha pfesesa ene ngauri vhone vha zwi ḓivha zwori hai hu na zwithu zwe muvhi a tswa ende vhathu vho tsweliwaho a huna vhaṅwe ndi riṋe ro tsweliwaho ri khou tea uri ri tevhele tshiṅwe na tshiṅwe tshi vhuye murahu ndi hezwi zwine heyi thimu ya ṋaṅwaha ya khou ri vhudza zwone kha ṅwaha wa 2026 ṅwaha wa 2026 a u nga fani na miṅwe miṅwaha haleluya a u nga fani na miṅwe miṅwaha hoyu ṅwaha ndi ṅwaha une mudzimu vha khou ṱoḓa uri hai kha ri takuwe ri gidime kha ri takuwe ri gidime davida o vhudzisa ri nda gidima ndi ḓo vha fara na mudzimu vha ri u ḓo vha fara na vhone vho dzula hafha kha ḓuvha ḽa ṋamusi zwoṱhe zwe muvhi a zwi tswa vha takuwa vha gidima dzinani ḽa yesu vha ḓo zwi fara vha vhuya nazwo murahu zwoṱhe zwo fhelela U nga vha mutakalo we muvhi a u tswa u ḓo vhuya dzinani ḽa Yesu. Vha nga vha vhana vhashu vhane ra ri sa vha ḓivha vha ḓo vhuya dzinani ḽa Yesu. I nga vha i miṱa yashu ye muvhi wa khou ḓiphina ngayo, dakalo na mulalo zwi a vhuya miṱani yashu nga dzina ḽa Yesu. Mudzimu, vhane vha vha khotsi ashu roṱhe, vhugala vhu vhe havho vha vhoṱhe zwino na lini na lini dzinani ḽa Yesu Kristo. Amen.